Diyos maray na hapon po, sa indugabos mga tugang. Matindog po kita sa pagpuon kan sa tuyang novena para kay San Judas Tadeo. Hearts so filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous heart, change to joy my every if it be His holy will. Like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous heart, change to joy my every if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints through Saint Jude. You show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin mo niya namamatean mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuoto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumuotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, ipon mga intensyon, kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat offered by Torre family, Hasmundo family, for all the blessings received offered by Ning Chato and family. Thanksgiving also offered by Clarice Lianza and Christine Angeli Owarde. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod, offered by Conrado and Año Nuevo family, for continuous healing of May Joan Hasmundo and Milagros Hasmundo, offered by Hasmundo family, for successful surgery and healing offered by Betty May Nacion, for total healing of Mark Joshua, offered by Ning Chato and family, for healing and fast recovery of Alan Arcos, offered by Arcos family, for work and career, offered by Peralta family, for promotion, offered by Angela. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Joey, offered by Baleta family, All Souls by Hasmundo family, All Souls by Ning Chato and family, para sa kalag ni Salve, offered by Josie and Jenny, para sa kalag ni Da Jose Noel and Josephine, offered by John Michael Grande, asin para sa kalag ni Danilo, offered by Lin Choco family. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Kita nagkakatripon sa ngarang ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Webes ngunyan kaya ang misa niyato dinudulot para sa kaumawan kan sa tuyang mahal na patron, Saint Jude Tadeos. Ngunyan, piyesta man ni Santa Agata, Birhen asin Martir. Hagado niya to sa kagurangnan na arog sa iya, kita man maging saksi sa satuyang pagtubod sa kagurangnan. Nganing magkanig magdulot ka ni banal na atang rumrumon pagsulsulan sa itong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa ito mga tugang. Nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadakan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, maghagad lugod nin kapatawaran para sa imo, para sa mo, ang birhen na sin martir na si Santa Agata, na danay na naging maninigo sa imo sa bagsik, kan pagkamartir, asin merito nin kabinian. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mo nabubuhay asin naghahade, kasaro ka ni Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Aliturya kan tataramon. Himateon yato an enot na babasahon. Ginono. Sa ikaduhang libro ni Samuel. Anhade na si David nagsabi kay Joab, asin iba pang mga namamayo kan hukbo na kaibahan niya. Libuto nindo ang mga tribo nin Israel poon sa Dan, sagkod sa Beersheba. Ginono sa enot na libro nin mga hade. Kan si David madali nang magadan, tinogon niya ang sa iyang aking si Solomon nin siring. Ako madumana, siring sa gabos na bagay sa daga. Magmakusog asin magpakalalaki ka, utubon mo ang mga tugon nin kagurangnan na sa imong Diyos. Maglakaw ka sa iyang mga dalan, kuyugon mo ang sa iyang kabuotan, mga tugon, mga patanid, asin mga pagpapatotoo. Siring sa nasusurat sa tugon ni Moises. Tanganing ika, magin mapalad sa gabos mong mga gigibuhon, asin sa gabos mong paglakaw. Tanganing utubonin kagurangnan, an itinuga niya sa ko. Kun an sa imong mga aki magtultol, kun sinda magdanay sa paglakaw sa atubang ko sa bilog nindang puso asin kalag, sagkod pa man, di ika kukulangon nin lalaki para sa trono nin Israel. Si David nagturog sa kaibahan kan sa iyang mga magurang, asin ilinubong sa banwaan ni David. 40 taon na naghade si David sa Israel, 7 taon sa Hebron, asin 30 may 3 taon sa Jerusalem. Si Solomon tuminukaw sa trono ni David na sa iyang ama, asin mapusog na gayo ang sa iyang kahadean. Tataraman kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ika ang pinakahalangkaw sa gabos. Kagurangnan, ika ang pinakahalangkaw sa gabos. Pag umawan ka, kagurangnan, Diyos nin Israel, na samuyang ama, sagkod no arin paman. Kagurangnan, ika ang pinakahalangkaw sa gabos. Nasa sa imo, kagurangnan, ang kadakulaan asin kapangyarihan, sa imo ang kahalangkawan, kaliwanagan asin kamurawayan. Kagurangnan, ika ang pinakahalangkaw sa gabos. Sa imo kagurangnan ang kahadayaan, ika pinakahalangkaw sa gabos, gikan sa imo ang kayamanan asin kaumawan. Kagurangnan, ika ang pinakahalangkaw sa gabos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inapod ni Jesus ang 12 asin sinugo na mandua-dua. Tinawan nin kapangyarihan sa pagpaluwas kan mga marumpot na espiritu. Tinugon na sa saindag paglakaw, day magdaranin anuman.
sarong sugkod kun bagaman, asin daing iba, daing kakanon, daing supot, daing kwarta sa bulsa. Magsapin alaga daing magdaranin sanglian. Sinabi pa, kun kamu pasakatun sarong, mag-ero kamu diyan, sagkod na kamu maghali. Kun sarong, sa sarong lugar, day kamu akuon o day maghinanyog sa indo, bayaan nindo asin palpagunan alpog sa indong mga bitis. Inipatanid para sa inda, ang mga apostol naghali asin naghulit, na ang mga tao magsulsol asin magbakli. Dakul na mga demonyo ang pinalayas ninda, dakul man na may helang ang sa indang linaydanin lana asin binulong. Marhay na bareta kan sa tung kagurangnan. Pagumasay mo, Kristo. Magayuno na arugan si Hading David bilang hadi, lalo na bilang ama. Bago siya magadan, may mga ultimong tataramo na winalat siya sa aki niyang si Solomon na nagsalida sa iya bilang hadi. Siguro diit na historical background. Sa gabos na mga hadi kan Israel, pinagkukonsiderar na si Hading David, iyon the best. Naghadi siya sa laog nin 40 taon. Kan siya hadi, naging progresibo ang Israel. Naglawak, naghiwas ang teritoryo. Secured and progressive ang nasyon. Ninhulita si Hading David, marahayon na hadi. Husto na sanaan gabos niyang ginibo para sa banwaan ni Israel. Totoo, igwaman siyang mga kaluyahan, may mga kasalan, pero inisayang pigsulsulan, asin pinatawad siya nin mahal na Diyos. Sa mga naging presidente kan Pilipinas, sisay ang pinaghuna nindong garuman sana si Hading David, Golden Age kang Philippines. Sabi ninda, si magsaysay daw, tay pao kay tunamundag. Sa mga naging presidente na kita, namundag na, aram ta, sisay daw. Garuwara ano? Okay. Kung kamo magurang, asin aram nindo na madali na ang buhay nindo sa kinaaban, ano daw ang mga tataramo na iwawadat nindo sa aki nindo? Siguro mataramso, ama, bago magadan, o nunoy nini, pakareho nini sa negosyo ta, dahil nindo pagpabayaan. O ining mga rugaring na nawalat ko, paghirrason nindo ini, dahil nindo pagpabayaan. As in, iba pang mga tugon-tugon mapadapit sa mga concerns digdi sa kinaaban. Dahil man kimaraot kaan, okay man yan. Pero si Hading David, bago siya magadan, uni ang mga tinaram niya sa iyang aki na si Solomon. Maglakaw ka sa dalan nin kagurangnan. Walk in the way of the Lord. Kuyugon mo ang sa iyang mga kabutan, mga tugon, mga patanid, asin mga pagpatutuo. Ano daw kung masambit na lamang ang manungod sa mahal na Diyos, duman sa mga pigtutugon ta, bago kita magadan. Lalo na, walk in the way of the Lord.
digditabi sa Ebanghelyo, nadang tapig sugo ni Jesus sa mga sudose, sa apostoles, na nasa training sinda sa pagmisyon. An enot na sinabi niya, sabi digdi, sinugo niya naman dua-dua. Nga ta kaman dua-dua. Enot, may kasabihan kita, 2 heads are better than 1. Ang misyon ta bilang Kristiyano, bilang simbahan, teamwork ini. Bako ining kanya-kanya o sulo-sulo. Teamwork. At least 2 or more. Dangan sabi ni Jesus, where 2 or 3 are gathered in my name, I am in the midst of them. 2 or 3. Bako sa nang sarua, 2 or 3. Kaya, mas magayon, mas convincing, mas malinaw, mas makusog, kung 2 lamang. Bako sa nang saro. Minsan sa testigo baga, kung igwang 2 witnesses, gana mo na ang kaso. Yutabi ini, teamwork kita sa misyon. Kaya kita gabos dapat magpartisipar sa pagrukyaw kan marhay na bareta nin pagkamuot nin Diyos sa bilog na katawuhan. Sinabi niya man digdi, mga particular na instructions. Sabi niya, sa indong paglakaw, dai magdaranin anuman, daing kakanon, daing supot, daing kwarta sa bulsa. Garo di pisilo nini adi. Kung literally sunodon mo ini, paano kung mamisyon ka sa Africa? Dahil ka man makalunad na libre sa aeroplano, mapamasahe ka, mapleti ka, kaipuan mong kwarta, kaipuan mong bado. Alagad, kay itong panahon paano, training pa man sa nani sa 12, mahali sindang aga, pwedeng maghuli pagkahapon, o kaya early in the next day. Kaya dahil nila kaipuhan na sanglian, pagbalik ni, dahangan sila magsangli. Dahangan, dahil pa man itong mga buses, dahil pa mga transportation na steering kan sa modern, paglakaw. Kaya, angay ini kay itong panahon. Pero, ang espiritu, kan sinabi nin kagurangnan, applicable na maray and very relevant and necessary sa tuya man ngunyan. Ang punto digdi na inuto ninda ang pagsarig sa providence ni Lord. Inuto ninda ang bilog na pagsarig sa iya. Bako ang attachment sa mga bagay na pwedeng makagabat sa pagmisyon. Kung marumduman nindo kan Domingo, suinot na beatitude o kapaladan, sabi ni Jesus, blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of God. Sabi pa ano digdi ni Jesus, dahil ko magdaranin pagkakan, nin sanglian, nin kwarta sa bulsa. Anbuot sabiyon, live simply, poor in spirit. Ang tawong poor in spirit, yung itong detached sa mga material and worldly things and concerns, tanganing maging attached sa kagurangnan. Ninhulita dahil siyang attachments, lalo sa mga material na bagay, madali niyang sunodon ang kabutan ng Diyos. Sa ngudyan na panahon, aram ta, kung ngata ta, grabe ang korupsyon sa gobyerno. Ngata, dakul na mga leaders ta attached sa material na bagay, sa kwarta.
bako gayo sa honest and goodness na pagserbi para sa karahayan kan banwaan. Kung ika Kristiyanong leader, duman mo ipapahiling na ika saksi para kay Kristo, magiging matanos tultul maray kang leader, bako makikwarta, honest, bako corrupt. Alagad kung kita masyadong atat sa material na bagay, dipisilon. Kuyugon ang kabuutan ng Diyos. Dipisilon maging poor in spirit. Yutabi ni An, sinabi nin kagurangnan, dangan, sabi digdi, so 12 naghali sinda, asin naghulit sa mga tao na magsulsol asin magbakli. Parte ini kan sa tuyang misyon, magsulsol asin magbakli. Ini ang pangapudan ta sa tuyang kapwa. Kaiba na natabi digdi ang brotherly and sisterly correction. Kung ikaw kang madihon na nililink sa may agum, pakisabi sa madihon mo, madi, bako tama iyan. Nagsisimba ka mambaga, saro sa 10 tugon ng Diyos, dahil ka magdurog sa bako mong agum. Pigyulitan mo siyang magbakli, magsulsol. Pero kung silinisyo ka sana, dahil ka nag-uutob kan sa imong misyon. Kung sa opisina may korupsyon dyan na nangyayari, as in day ka nagibuki paagi tanganing mapundo yan ang makurihiran, nagsilinsyo ka sana, ang buot sa biyong kaini, nagtolerate ka, party ka kan nangyayaring bako marhay. Kaya, kung kita Kristiyano kay puhan maging saksi kita sa tama, sa marhay, asin sa matanos. Arugon ta, si Santa Agata, subuhay niya, idinusay niya. Si Santa Agata, aki pa siya, pigpromesa niya na pagkabirhin niya kay Jesus. Kristiyano siya, hali siya sa nubling pamilya, alagad nakursunadahan siya kan opisyal kan Sicily, ta magayon pa no siya, mayaman na magayunon pa. Ninulit na nag-promise na siya kan sayang virginity kay Jesus, sinayumahan niya. Alagad itong pigsayumahan niya, pagano, asin siya may puder na persigir ang mga Kristiyano sa lugar. So pagkamuot niya, naging hatred, naging anger. Ang sa katapus-tapusi, pinagadan niya si Santa Agata, kaya siya virgin and martyr. Lugod kita magiman makusog sa pagsaksi, sa tuyang pagtubod sa kagurangnan. Magpamibi kang mga tugang tanganian sa ko, asinan sa indungatang, magkandigong akoon kan Diyos samang makakamhan. Akoon man lugod kan kaguranan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami,
ang mga atang na dinudulot mi sa kapiestahan kan palada na si Santa Agata, mahimong maako mong gayo sa imong grasya siring na an pakilaban sa iyang pagsakit sa imo nakapaugma huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos sa tuong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama Diyos na makakaman asin daing kasagkoran. Hulitaan dugong pinabulos kan palada na martir na si Santa Agata sa pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran sa pag-arog ki Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan, linulubos mo sa kaluyahan an kabagsikan asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan mga angeles sinsantos na inguntok na minaawit kami sa imong kamurawayan. Sa ngaran ng kagurangnan, sana sa kaitasan, sana sa kaitasan, sana sa kaitasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami, pabandalakan ambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sagud sa pasyon, nagkuakan tinapay, asin pagpasalamat binaakini, dangan itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis. Giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabo sa sin maginom kayni, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan baagwa sindanay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubo,
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanig umong magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, nganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Leo, kan sa mong Obispo si Joel, asin gabos na klero. Girumdumaan sa mong mga tugang na ituon na sa kaduang buhay. Urog na itong mga dinudulutan niya mo, kan misa ngunyan. Sinda asinan gabos na mga gadan, ako asaliwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, surug na si San Judas Tadeos, gabos na santos, lalo na si Santa Agata, na kaitupa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit, ang samong kakanon sa rual daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, sil nga pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imo ang kahadean na sinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin naghade sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. an katuninungan nin kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kita nin katuninungan sa lambansaro.
Haleluya sa Yesu Kristo, ang tinapay nin buhay na daing kasagkoran. Ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kita na minaako asin nagsusunod sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalagmaw umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po para sa prayer to St. Jude for healing. Dear St. Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker.
So great did his power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in his power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of his love. Amen. Tugaw tabi. Mamibi kita, O Diyos na nagkorona sa palada na si Santa Agata sa mga banal, hulikan duwang panggana, nin pagkabirhen asin pagkamartir. Warasan namimibi kami sa bagsik ining sakramento, namantang makusugming dinadaog ang gabos na karatan, magkamit kami kan langit no na kamurawayan. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tugaw tabi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya itong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nag-abot po sa 22,615 pesos and 40 centavos. Ang nambagda po sa siring na oras kan misa, 3,876 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,914 pesos and 75 centavos. Siring man sa Pebrero 18, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Ang mga schedule po ng Santa Misa, iyon mga minasunod, 6:45 a.m., 12:15 noon, and 5:30 p.m. Maawot pimampung pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 1,700 pesos. Anonymous, 600 pesos. Apat na Anonymous sa tig 500 pesos. Cerneches Family, 700 pesos. Tolarba Family, 600 pesos. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bindisyonan kamo kan Diyos na makakaman ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sinuman na hinuman, tungawa sa
good evening sa gabos.